Ti Masakbayan. Ita gagayem, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Di kanayon ko nga ibagbagakin ka, anak ko. Di mo liwayan ti agkararag iti apo. Wan tatang. Ala, inka nga rudain. Agur-ura yain ti pagluganam. Ala, inak nga rudan, tatang. Nanang, kanayon kayo kung mga agan-anad dito, ya? Di yu baybay ang dagiti uping. Ay na, mailiwak unay kan ka, friend. Kasakmat kan ka, friend. Mailiwak unay kan ka. Manumat atawan asaan ta nagkita iti personal. Kamaudyanan na, adatan adwa dito Hong Kong. Wan nga rod. Kasla kaano laang idi addata iti Pilipinas nga trabaho. Ita, addata dito yan. Ala, my kan, adan di pagluganan ta. Agur-ura yan kadata. Wan gayam, iso ni Andrew, driver ti pamilya da Ma'am Agnes. Naimbag nga oras mo, Sir Andrew. Kastamat kan ka, Ma'am Megan. Ay na, Megan ko na yulatan kanyak, sir. Di da kawagan iti, ma'am. Sige, Megan no isuti ko nam. Ala, aglugan kayo nga rodan, tama pantayon. Agyaman kami, Andrew. Amom sali, kinapod mo na. Aggusto ak itigayim mo. Ha? Iso na lang ta mabae na kamangipod no kan kuana. Ay na, no adda panggap mo agdaton iti kayam ko. Pangaasim, tatinapod no kumaapanagayat ti ipaay kan ipariknam kan kuana. Wan sali, amumatan kanyak. Diyak kaya ti makasakit itirik na. Nang runa ka dagiti babae. Ay, agyaman nakarod no kasta. Ibagbagak laang daytoy. Gaputa diyak kayatan ang masakitan pa iti gayam ko. Ngamin, duan adaras anasaktan ni Megan gapukan ayat. Ha? Adamot kaya ti panagtalagkukan ka? Di agpudno ka kan kuana, tapno maamwam no anya ti sungbat na kan ka. Narigat mo't no siyak agayam na ti mangibagakan ka. Anya? Kasta timbagakan ka ni Sir Andrew, friend? Wen, namindo adaras ng imbaga na kanya. Kat, apay adi na idiretso kanya. Kas di mo ti lalaki, agin babain dala ang nudamo. Ngam rumwarto mo't laang ti ugali da kalpasan ti amin. Friend, di mo pagpapadaan dagiti lalaki. Saan nga amin alalaki, katkas iti ugali da James. Ni James, sipud pay, babaero day jayan. Ni Mot Lester, kaslaawan panunot na. No anya timbaga ti inana, tungpalon na latan. Ha? Talagaan nakatumpong kalaang ti lalaki nga awan panunot na. Di mo ipada ni Andrew kadakwada. Dua atawanan ang nakadwak iti trabaho. Kat awan tinakita, wano napaliiw ko asaan anasaya at nga ugali na. Sally. Kat sigun matlaang kadagiti amo tayo, nasingpat ni Andrew. Kan, awan dakas na no bilang laang. Gapot awan mat asawam. Kan, baro pa'y mat ni Andrew. Agayatakin ka, Megan. Sipod damo ta tinakita. Nakarik na akon iti ayat para kan ka. Ha? Saan ka nga apuraan, Megan? Kan maysa, no anyaman ti pangadang mo. Aklo naglata. No bilang tayo bagam nga awan ti mariknam kanyak nga ayat. Saan latang agbaliw ti panang respeto ken ka? Sir Andrew, pasensya ka na. Ngam sa anak pa'y ngamin anak kasagana para iti day taabanag. Imayak dito Hong Kong tapno agtrabaho para kadagiti anak ko. Saan nga agbirok iti ayat? Maawatan ka. Respetok day taapangandang mo. Kat sapay la ko ma, tadi nakliklikan.
Gapoy timpudnok. Saan ang mapasamak dayta? Saan mo't abasol ti inaramid mo kanyak? Tapno liklikan ka. Agyaman at narod, Megan. Kinapudno na. Adamot panagayat ko kini Andrew, friend. Iso na lang, takasladyak kayatin ti makiayan-ayat. Ha? Ngamin, ang mga no aramiden na lang tikas iti naramid dagiti awanan baing nga amma dagiti anak ko. I assure you, friend, saan ka nga agbabawi kan kuana. Kas itinakunak idin, di mo ipada ni Andrew kadagiti nagbalin nga amma dagiti duang anak mo. Gaputa na iduma ti kinatao na kadakwada. Sapay lang ko mga rotakas na. Ay na, panagkunak, friend. Ni Andrew tinaikari aparakan ka. Di ka kumamapukawan itinamnama itigayam ko, Andrew. Saan, Sally? Iti ka ano man. Diyak mapukawan itinamnama. Nasayat no kasta. Ngamin, amok, adamot pa naggusto na ken ka. Isu na laeng, taada pa nagdwa-dwa na. Gaputa, dinadaal dagiti napalabas ang nakarelasyon na, ti panagtalak na kadagiti lalaki. Maawatak ti gayem mo, Sally. Diyak mat apuraan asong batan nak. Makaurayak, uray inton kaano pa'y. Megan, aging ka kadita, kat awan pa iti sumbat mo iti ayat nga idatdaton ko. Sir Andrew. Ay ayatan ka unay. Manipod nagtrabaho ak dito Hong Kong. Jack pulos na kay ayan-ayat. Nga mas dawak iti bagig. Gapotay di nakita ka. Nakariknak iti ayat. Kinapudno na. Ay ayatan ka mat. Jack ilibak dayta. Ngam saan lata maikat iti kaunggak tagdanag. Ngamin, mabuti nga kung ang mapasamak manantikas iti napalabas ko. Noan yaman tinapalabas mo. Ikarik. Saan to mapasamak iti danak? Jakayat ti agkari. Tapno lang aklunan ti ayat ko. Ngam kayat ko nga ipanagnak, babaan iti aramid. Saan laeng nga iti sao? Ha? Katagyamanak, takamaudyanan na. Inaklunak matlaengan. Awan anyaman na. Kat sapay lang kuma. Tasabali ka kadagiti naglabasak alalaki. Hello, Megan, anak ko. Hello, Nanang. Kumusta kayong dina? Kumusta dagiti anak ko? Ay nasaya at kami latta dito'y anak ko. Nasalunat kami. Kan padpadaanan mi ti awag mo. Nang runa dagito'y ubeng. Kasta ka di, Nanang? Wan, anak ko. Mailiw damutin kan ka nga inada. Kasaritak man nga rod ida, Nanang. Sige, mabiit lang anak ko. Ayabak dagiti apu ko. Megan, day off tayo matita. Mabalin ka di nga awisan ka ngagpasyar. Ha? Sana bale, siyak ti makaam mo. O sige, Sir Andrew. Andrew, kunak ko ma. O sige, agpasyar kayo adwa ita. Sa anak pa lang ang makikuyog kada kayo. Iti kasta, ma-enjoy yung ti agpasyar ada kayo laeng. Si kakit di mo at friend. Umay kalataan. Ay na friend, do malata jadak akadwayo, kumpara, no da kayo laan. Ay na, nagmayat matan ti agpasyar iti daytoy aparke. Malihuliwa tirik na. Wen nang runa no kaduam ti tao nga ay ayatem. Si kakit di mat. Adday ta ka man ako na ako. Pudno mati bagbagak ay. Megan, aging ka kadita. Saan ka pailangan sigurado kanyak? Ha? Kas iti kanayon ko nga ibagaken ka. Awan ti plano ka mang lukoken ka.
Sapay lang kumatakas na, Andrew. Iti namin do adaras apan nakapasakit ko kan ayan. Saan anala ka para kanyak ti agtalagmanan iti asino man alalaki. Ngamin, ti ayan. Kasla sugal para kanyak. Jak amuno iti udi na, kat siyak ti mangabak. Wano siyak mat ti maabak. Megan, di nakikumpara ka dagiti napalabas mo. Amok asan ang nasayat dagiti napasamak iti ayat mo. Ngem kayat ko nga ipasigurado kan ka. Nga dalat tanam nama ang makasarak ka iti pudpudno nga agayat kan ka. Katsak dayta. Oh. Diya kaya tiyag kari. Kas iti nakunakon. Kayat ko ang makita. Kan mariknam. Babaan iti aramid. Ay, nga ti kayat asawan daytoy, Andrew. Will you marry me? Yes. Agyaman ako na, Megan. Agyaman ako na iti panangaklon mo, iti sagot ko kan ka. Awan anyaman na, Andrew. Kat agyaman akmat, itinapod no panagayat mo kanya. Awan anyaman na. Luwalaan niya na bulan ti Orion. Malpasan ti kontratam dito Hong Kong. Agawid tamat na niya Pilipinas para iti panagkalaysata. Ay na, kamaudyanan na. Nakaawid kayon, anak ko. Baro. Wana na. Wana nang. Dagiti uping. Wan ngagpaiso. Apay nga awan da. Ay na, inton malumpay laeng ti kaaddada. Taaddada pay laeng ije pagadalan da. Kastagayam. Kailiw kumatan dagiti anak ko, nanang. Kasta damot ken ka, anak ko. Kanayon dadamagan, no kaano kayo nga agawid. Kasta ka din, nanang. Sana bale, saan kami nga agsublipay. Mangrugi kami laangan iti uray basit a negosyo. Kalpasan ti kalay sami. Ah, kayat yu asawan. Agkalay sa kayon. Wana na. Dayta ti plano mi ita. Ay na, agyaman nakiti Diyos. Daytoyen tinabayag nga ikarkararag ko para kan kanak ko. Ti makasarak ka itinapudno nga ayat. Wan nanang, impagarup kong awanan ti mga klon kan mangayat kanyak. Ngam addalat tagayam tinamnama. Pudno dayta anak ko. Numaminsan, adda dagiti pasamak iti biyag amang ipaay iti liday. Ngam addalat tanapintas a pasamak iti udin na. Nulakit di saan amapukaw tinamnamam. Ditan papagayam tinaggibusan ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo a Kaskada. Emily Calika, Mary Jane Castro, Donabel Aran, Michael Lugitan, kento'y pagayam yo, Jonar Ributazo. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon, Virgie Paglahi. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon ti Masakbayan. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.